Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di tirumbang agbyag iti nasayat ti pagpayan ti ragsak tao akmat gam apay mailidlidingak apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangadan tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Felix, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Rogelio ken Jovi Etrata Castillo, iti Morro Bay, California, USA. From Lourdes and Carmelo Rapanot, ti Irisan, Baguio City. Makablaawan pa iti Jose Dulay ken Gubatan family, kastamot ti Olivas family, from Josephine Jose ti Sobol, Asingan, Pangasinan. Ni ading ko a Lorena Katil, amin a pamilya ken padak adumdum ngag ditoy Hong Kong, from Loretta Katil ti Lanna, Tabuk, Kalinga. Kadagiti insan ko ken Juliana family di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya, from Jonaline Fabilin. Happy Thanksgiving ken ni Mary agayem ko ken lakay ko a Melchor nga adda ditoy Texas, from Diamond Printing with Pearl. Pamilyak di Takatabayungan, Kabagan, Isabela, ken family ni lakay ko dita Santa Maria Isabela, from Eve Bautista iti Roma, Italy. Happy birthday ken ni Joy Padilla ken Johnny Padilla, from Shans Padilla. Makablaawan pa ni Lola Leoning Antonio Zambrano
kanda Jocelyn, Rowan, Joy, John Steven kan Lester Prehiliana dita San Jose City from Jessler Prehiliana. Anak ko ada Princess Rislin Bautista kan advance happy 3rd birthday kani bunsumi ni Prince Noah Bautista from Eve Bautista iti Roma, Italy. Shout out kada Dante Levantino ti Makati City, Margarita Pangasban kan Abdullah Habibi. Makablaawan ni Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia iti San Mateo Isabela kan Papa Ismael dita Saudi from Levi Dakiwag. Nanay Naida kan Tatay Rolian Mendoza dita Barangay Nankalabasaan, Umingan, Pangasinan from J. Domingo. Makablaawan pa iti Bulaton, Agbayani family di Tawangwang, Burgos, Pangasinan. Especially ni best friend Cesar kan Juanita Agbayani from Wong numero 3. Shout out kada Makayla Gail Tani, Gemma Frutas, Liana Villena, Salis Mix Vlog, Jantel kan Juvina Neve. Datuin family dito'y Burgos Isabela from Norman Datuin. Gingerly kan Mylene Ramos, Auntie Erlinda, Uncle Pedro, Angel Barts, kani Jenny from Jan Rabanso ti Magsinggal, Ilocos Sur. Amin a friends ko dito'y Hong Kong kan amin at tropalets kan Ilocano girls dito'y Hong Kong. Kan dagiti anak ko ada Diane, Ryan kan Nicole from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Makablaawan pa'y ti anak ko ani John Steven kan papami ani John Lester Prehiliana from Rowan Joy Prehiliana. Shout out pa'y kada J. Chris kan Miss Nobody. Special greetings mat para kani Ma'am Grace Agtina Sales kan ti pamilyana di Tapasukin, Ilocos Norte. Thank you very much. Kan good luck iti exam mo, Hana Kerima Sales. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Felix. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Felix. Taga Cagayanak manang nga mitiagdama kat adaak dito'y Taiwan kas may nga OFW. Awan ti panggap ko idi nga agabroad. Nang runa tanakastrekak idin kas kamang ti militar di tapagilyan tayo. No apay nga dak ita ditoy, ken no apay at tinallikod ak ti serbisyo, dayta ti kayat ko nga isalaysay kada kayo. Kat sapay lakuma, tamaikan iti gundaway, ama ipatangatang, daytoy pakasaritaak. Felix anak, umadanin ti kasangay mo, anyat planom. Diyak pa mo nanang. Sana kami na sigurado na daak dito inton kasangay ko. Nay, apay anak ko, papanam ko ma. Ama nga numaya ka rakiti destino nanang. Amoy mo tinag iti kaskanyak nga da iti serbisyo. Pasaray maibaon kami iti sa bali a lugar. Anyan. Kunaklakit din no dito'y ka nga agselebrar iti panagkasangay mo, anak ko. No sa anak to pa mayakar iti serbisyo nanang, agselebrar tayo. Hanggang no mayakar akon, saan tayo na makapagselebrar? Sapay sang kadamag ni Mona noon niya kano ti saganam. Ah? Ni Mona? Katuan, tunggal makita nak. Sang kay bagana nga ibagak kanuken ka nga awisem into nagkasangay ka. Analakit din na agayim ko aya. Talaga ka di nga agayim kayo laang ka ni Mona. Awan relasyon niyo. Wala ni nanang, tila ibagbagana. Agayim kami lang ni Mona. Saan kami nga agayan ayat? Ano kumaro man ang tikinakuripot mo, Felix? Iso nga'y bagbagam amayakar kay ti destino. Uy, sana niya? Talaga lang kami nasa anak pa sigurado na daak tupay dito into nagkasangayak.
O di tapno sigurado, i-advance mo tag celebrar. Anya? Wala, tapno di ka makalusot. Kaya't mo lang amin ti makalisikot. Sana niya. Amamunak muna. Sana ka kuripot. Talaga lang nga sana kasigurado na adakto pa into nagkasangayak. Tama nga no kilata may ulog ti order a mayakar kiti destino. Masigurado nga dakan to pa dito Felix. Iso nga itapay laeng, rumbang lang agsaganakan. Talaga si Kamona. Uray kita saan ka pa'y maiyakar iti destino? Agkasangay ka pa'y Felix. Tapinta sa damag, mista. Oh, anya day tarayan? Saan tapay ang maiyakar iti destino? Ah? Talaga? Wan, nakasarita konti may sa amista tayo. Kita man lang agpaiso. Pimay sa timbaga ni Mona. Asino amona? Di ka ubingak ka aruba mi, Brad. Gayem ko. Kunana nga agselebrarak kano pa iti kasangay ko, sakbay ang maiyakar iti destino. Wan nga agpaisoan na, dandanin kasangay mo. Wan Ryan, kat itapay laeng, kan-kansyawan ako ni Mona agayem ko. Masapol ka nung agpaskinak, agselebrarak. Alangan met namin asaan, Brad. Sa bagay, nakaugalya akong dagpasken o kasangayak, Brad. Isa sigurado, adan to ba si tapasken ni Jebalay? Ket kastalatan, di nakimbita rin. Ha? Imbitado ka syempre. May sakan to kadagiti espesyal asa nga ilik into nagpaskenak, Ryan. Felix, anak ka. Kita mo na kan Ryan akadwam iti serbisyaw. Ha? Apay nanang? Nakaragragsak na agsarsarita. Idinto ta, itala ang anagam amuda saan aya. Wan nanang, itala nga nagamamuda. Itay pa'y apalpaliiwak ida. Saan damotan nga agsinsina, kan nakadagdakat da iti tunggal maysa. Katawan mo ti dakes na nanang. Baro ni Ryan, kan nasingpet. Balasang mo't ni Mona. O, di awan ti parikot. Nagsayang anak ko. Sapay kayat mi kanitatang mo ni Mona nga agbalin a manugang. Ha? Day tatyag paiso. Si kamot nga men, kunamot agayem mo laang. Di mo mo't kayat nga arman. Kanya kayo lakit din na yan, nanang. Saan mo natilay bagbagayo? Aywan gayam. Ipapudot yung man dahi tayo pinapaitan, nanang. Tapno saan niya agbalay ti sebo na. Napintas, na emma, kan naragsak ni Mona akaubingak manang Emmy. Jack ilibak nga damot pa naggustok kan kuana, nga mabainak amang iparipirip, taamkak nga amangan no madadaal ti panaggayem mi, no maamwan na nga agayatak kan kuana. Aklunak nga daimon ko iti daydi kanito, anasiputan ni nanang tinaidumduma a kinadeket damo na ken Ryan, amistak iti serbisyo, iti daydi a panagkasangay ko. Ngam sa anak a nagpadpadlaw, tanakitak a naragsakmet ti gayem ko. Inaram nga rod ni Ryan ni Mona a gayem ko, kat naaddaanda iti relasyon. Nasakitanak manang, ngamjak impadpadlaw, nang runa kat agpadada anadeket unay kanyak.
Tito Felix. Apay asat ka? Ayi siya ka anakan. Apay anak ka rin ka pailaan. Jack makaturog, Tito. Apay ngamin. Di matadapay klase minton bigat. When, Tito? Oh, rumbang lako mga rod anak katurog kan Ang mga numala daw ka mapanag-eskwela inton bigat. Saan, Tito? Apay asad ka? Sa anak mo't asad ka anakan. Adalang pampanunutak. Sigurado ka, Tito? Wen, sa anak ka naliday. Pampanunutak lang ti may papaniti trabaho. Kasta ka di? Wen ka anakan. Iso nga alan. Ingka maturugan, wen? Okay, Tito. Good night. Makitam, Felix. Ultimo ti kanak am nga agtawon laeng iti siyam. Madlaw na pa'y ti kinaliday mo. Nanang? Saan ngamin at talaga mailibak anak ko? Katno sa anak amariro, adda pa ka inaigan da mo na agayim mo, kanti kadwam iti serbisyo. Pagkunaan nyo kumamot, nanang. Ay na, Felix anak ko, di ka makapaglibak kanyak tasyak ti inam. Di mo man aklunan, amok, nga adda pa ka inaigan day taabanag, iti kasta a kinaliday mo ita. Ay kat nakapuyan namot ngamin ni mo na agayim na. Anya nga'y, di naunaan di kadwa na iti serbisyaw. Ngarod sa ita, iso ti paglidlidayan na. Minaklon na kadikan ka ti maipapan iti day taabanag. Ay saan, lakay? Amumuto ni Felix nga anak ta. Saan na nga ugali nga ibulgar ti marikrik nana? Agdadata ken madlaw iti langana. Ay, anyan nga agpaisaw. Sapay agpada ta mga yatamang manugang ken ni muna. Ngarod ngam anyan, tadi naman la na ipalapal mo tirik nana ken ni muna. Idinto ta na deket damot unay. Ay, kasta talaga. Nalabit sa andang agkagasat ken ni muna. Iso nga, saan nga isuda tinaitan ni para iti tunggal maysa? Di ko namkit day, talaga nakapuyan ni Felix nga anak ta ni Mona. Di naman lapinadas nga impalapal ni Ayat, taamangan kit day no naisalat. Oh, Ryan, apa yan naliday ka, Brad? Matuloy ngamin, Brad. Ti, anya? Maiyakartan iti destino. Anya? Day tati agpaiso, Felix. Naiulugan ti mission order. Ay, anyan? Kunaklakit din sa anin na matuloy ti pan nakaiyakarta iti destino. Matuloy, Brad. Isu ang malading itanak. Nang ronak at nariribok a lugar ti papananta. Anya? Day tatipod no, Felix. Ay, una yan. Sapay kang itingitan ti riribok itay ti dadya alugar. Masansan ti rin nupak iti nagbaitan ti tropa kang dagi ti rebelde. Day tangarod kat. Kasano ngay, Brad? Naibagam ka din ka ni Mona? Day tangarod ti parikot ko. Sapay man nagdandanag ni Mona, Brad. Felix. Nupay kasta. Masapol nga ipakamom kan kwa na. Iti kasta. Saan nga agdandanag unay? Inton addatan ton iti lugar apakayakaran ta.
mo na, arabiin. Nga mapingay malati ko pailaan. Felix, umay ko ipakaasi adi mo baybayan ni Ryan iti pakaiyakaran nyo. Ha? Ay ayat unay ni Ryan. Diyak kayat nga dadak sa mapasamak kan kuana. Diyak lakit di ka bailhan. Anya kalakit din aya. Apay akas tati ibagbagam. Mayakar kami lang iti destino. Apay akas talauna hindi pa nagdanag mo. Felix, di ka agisam-isam. Madamdamag kuno kasano ti kinariribok iti lugar apakaiyakaran nyo. Ha? Kanayon ko ang mabuya iti damag nga adadag iti matamtambangan a soldado. Kat pasaray adda ti matay kadakwada. Isa pa nga asim. Ikarim adi mo baybayan ni Ryan akayan ayat ko. Ikarim kanyak, Felix. Dinak sinardengan ni Mona iti daydi rabii, sakbay ti panagluas mi amapan iti pakaiyakaran mi. Aging gaasa anak ang nagkariken kuana manang Emmy. Nupay kasla mabriat ti barukong ko, gaputa masaksakitanak iti makitkitak adyar ni Mona, nagkariak ken kuana. Ultimo dagiti dadakkel ko manang, napalalo ti panangbilin da kanyak, nga aganadak iti lugar apapanan mi, tatalaga akatibok idi tiriribok iti dayjay a lugar. Masansan ti enkwentro dagiti aday ti serbisyo, ken dagiti kabusor ti linteg. Adamot panagamak ko, ngam intalagkon ti amin iti namarswa. Taamok nga isulaeng ti kabilgan akalasag mi, iti ipapan mi iti nariribok a lugar. Apay adi kapay la maturog bakit? Ada alumun tirabi. Ay, madandanagan aklakay. Bakit? Kanayon amay padamag nga dariribok iti nakaidistinwan da Felix. Idilaang agsapa, adaman ang natambangan a militar. Naimpagtawan ti pimbusay. Ngam, adda dagiti nasugatan. Ay, madandanagan akmutlaan. Isungorda ka na yun na kumararag akiti na marswa. Asapay la kumata di na baybay ante anak ta. Lakay. Malaksid iti dakkel at tulong nga maipapaay ni Felix kadata. Kastamotan kadagiti kakabsat ken kakaanakan na. Diyak lakit di maaklaw no adda ti dakes a mapasamak ken kuana. Kasta akmatlaang lakay. Ay, sapay, agkabakabaak. Anya? Ngay tati agpaiso. Iso sapay la kumata kanayon at arabayon ti Diyos ti anak ta. Iti lugar nga ayan na. Nakaul-ulimag taglawlaw. Makatitilang ti kinaulimag na. Jack magustuhan da ito ya. Sabali tagparparik na kanya. Sinyasak ni Ryan nga da iti da banda. Narigatan. Ang mga... At nakabusor! Rinout na tayo! At nakabusor! Masapol nga gling na. Oops!
Nagsip na taglawlaw. Nalawag ang makita no sa dino ti pagtaudan dagiti ranipak. Gapo iti panagbus iti igam dagiti kabusor. Di ta abanda ti pangipaturungak iti paltungkot. Ay na anak ko, agyaman ak ta si kakaradkad kasimangpet. Agyaman ako na ay Felix. Nanang. Naamuan mi iti damag tinapasamak anak ko. Ay na, agyaman ak ta saan ka na ipada iti gayem mo anak. Awanan ni Ryan, nanang. Awanan ti gayem ko. Felix, anak ko. Naimbag ta pinalubusan na kasi muro ta nang iyawi diti bangkay ni Ryan. Isungad da kita. Anak, nalabit nga agpatinggalaangan at talaga ija itigasat ni Ryan. Diyak man lang nasa lakniban ti gayem ko, nanang. Diyak man lang nasa lakniban. Anak ko. Maladingita na kitinapasamak kan kwa na. Maladingita na una itinapasamak kan ni Ryan. Mona. Nagkari ka kanyag, Felix. Ingkari mo di mo baybay antigaya na yat ko. Pakawanin na. Nadyak na sustinir din karikin ka, Mona. Pakawanin na ko, ma. Nagdaras dagiti pasamak. Agin na dayo kami idi kan ni Ryan. Idi kalat ang nagbusi ti igam dagiti kabusor. Kalpasan na. Diakon amo dagiti si Maron na napasamak iti daydakan ito. Diak matan na siputan ni Ryan. Tanay pamaysan ta atensyon ko iti panakirangat ko. Ngam kabayatan ti rin nopak. Ikagkagumaak tinagarudok anapanitayan ni Ryan. Tapno matungpal ko lang tiinkarikin ka. Ajak baybay anti kayan ayat mo. Iso na lang. Hindi nalpasan na rin nopak. Di ta na naamuak. Amay sa gayam ni Ryan kada giti killed in action. Felix, awanan di kayan ayat ko. Awanan di Ryan. Ladingitag na napasamak mo na. Numabalin lang kumasyak langan di pimusay.
Saan ka ani Ryan? Tapusan ka ngagladladingit ta kasta. Lumabalil ako ma. Pauna. No kasano ti pan nakapasakit ko, idi nakitak ti kinaragsak damo na ken Ryan anaadaan iti relasyon, nagtriple ti saem anariknak, iti nakitak a panagladingit ni Mona, idi pimusay ni Ryan manang Emmy. Ngem saan ko abinaybayan ni Mona, ket nagtalinaedak iti sibay na, agingga anaaklon na ti kaawanan, day di Ryan. Kagiddan ti ininot apan nakaaklon na iti amin, na ikanak mo't iti kired, anang iparipirip iti riknak kenkwana, kat sa anak anapaay manang. Ngam sakbay ang nagkalaysa kami, kinid daw na nga agikataklaangan iti serbisyo, tadi na kanun kayat ama ulit tinapasamak iti immuna nga ayat na. Day tati makagapo, no apay nga daak ita dito'y balasiw taaw manang. Sapay lakuma, tanakaibati ak iti inspirasyon kadagiti dumdumngag. Agyaman ak unay manang Emmy, to'y pagayam mo, Felix. Pagayam a Felix, umuna iti amin, makipagladingit ak iti napagteng tigayam mo. Gapo iti saan nga aggibgibos arin nupak. Adun dagiti nagbalin a biktima, gapo iti awan kaes-eskan na ariribok. Ket amin tayo, dawat tayo nga aggibos kuman. Maipapanmet iti benegyo ni Mona, kablaawan kayo, ta iti udi na, da kayo metlati nagkagasat. Mataginayon ko mga rod ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Naglaba